Mes chers amis, bonne matinée. Il est autour de 6h25 ce matin, puis le thermomètre il marque autour de 0. Alors, c'est le temps de la grippe. Puis je me souviens, hey, le chemin, là, réveille-toi, là. Je me souviens que dans le temps des années 40, au début des années 40, quand on voulait faire le drôle, puis au magasin, il arrivait des fois des clients qu'on connaissait, puis on me disait, Tonté, t'as-tu guéri ta toux? Puis là, il ne comprenait rien. Tonté, on incitait à Tonté, t'as-tu guéri ta toux? Puis là, on voulait demander, est-ce que Tonté a guéri ta toux dans le temps de la grippe? Puis nous autres, on disait en vitesse le plus vite possible, Tonté, t'as-tu guéri ta toux?